Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat man banta kerina, kita tetap ertoto, gelah Dibata tetap ngarak-ngarak perdalinen kegeluhenta, dingen ngataken bujurlah kita tetap man Tuhan i bas kerina situasi si nialami kita bas kegeluhenta. I bas paksa enda enggo ras-ras ndai kita ngogesa Johanes 19 ayat 38 seh 42. Enda ngangkatken tema man banta e me kap nehken kekelengen arah budaya. Kekelengen ni Tuhan nehken kekelengen arah budaya atau menyampaikan kasih melalui budaya. Sope terdauhen kita ngerana kerna kata enda, akap kami perlu lebe kita meteh maka kasih, ya, kekelengen, enda merupakan hal yang sangat penting i bas kegeluhenta. Terlebih-lebih i bas pengajaren Tuhan Yesus, kasih itu sangat mendasar, sangat menjadi inti dan hal yang paling terutama. Pernah Yesus ngerana ketika kalak Parisi ras ahli-ahli Taurat nungkun Yesus mengenai hukum mana ka yang paling terutama antara kerina hukum-hukum, aturen-aturen si lit i bas doni enda, Matius 22 ayat 33 seh 40, maka ikataken Yesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu lit. Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu," jine. "Kasihilah Tuhan Allahmu, dan kasihilah sesamamu manusia, seperti engkau mengasihi dirimu sendiri." Banci ikataken senina ras turang, bage belinna, bage buena hukum-hukum si lit i bas doni enda, yang paling utama, hal yang terutama adalah kasih. Kasih kepada Allah dan kasih kepada manusia. Bahkan Yesus ketika mereken perkataan man ajar-ajarNa, ikatakenNa Yohanes 13 ayat 34 seh 35, katakenNa, "Kubereken pedah si mbaru, e me kap, sikeleng-kelengenlah kam. Kubereken pedah si mbaru, sikeleng-kelengenlah kam." E maka banci ikataken bahwa kasih atau kekelengen e, itulah hal yang paling utama. Di atas segala hukum-hukum, di atas segala pedah-pedah si lit i bas doni enda. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, temanta i bas paksa enda, nehken kekelengen i bas berbudaya. Aku kuinget, ntah pe banci ikataken ras-ras kita ngingetsa, nini-nininta nai, ya, nini-nininta nai sope ia ku Berita Si Meriah enda, sope ia nandai Kristus, ketika dia hidup dalam berbudaya, intinya juga adalah kasih. Palasna tetap nge kekelengen. Jadi enda adi siperdiateken kita sebagai kalak Karo, ya, sebagai kalak Karo, nai-nai nari, nai-nai nari, nenek moyangta nai, sebelum pun mereka mengenal Kristus, ketika mereka berbudaya, tetap landasannya adalah kasih. Buktina, dalam hal-hal kerja-kerja, pekerjaan-pekerjaan yang besar, semua diawali dengan bermusyawarah, runggu, semua diawali dengan arih-arih. Tujunna kai? Enda mencidahken bahwa enda labo dahinku sekalak, tapi enda dahinta ras-ras. Enda labo dahin keluarga si a ngenca, tapi enda dahin kita kerinana. E maka, ya, adi perlu kin ngeripe, ngeripe. Adi perlu kin adu tenaga bergotong royong, gotong royong. Labo aku sekalak beluh aku rukur, tapi ras-raslah kita arih-arih apai si mehuli, bage. Jadi nai-nai nari pe enggo lit, arusna min kekelengen ni Tuhan. Adi budayanta sebagai kalak Karo, palasna e me kap kekelengen, ketika ditambah lagi kita sudah menjadi orang Kristen, kan seharusnya sudah semakin besar kasih itu. Ya, sudah semakin besar kasih yang menjadi dasar bagi kita hidup sebagai orang Karo. E maka oratenta i bas paksa enda pe ncidahken contoh bahwa seorang yang berbudaya, seorang yang berbudaya, palasna e mekapken kekelengen. Memang adi sinen Johanes 19 ayat 38 seh 42 enda, sada hal yang sangat unik ya, cukup unik kisah enda. Engkai maka ikataken kami bage? Adi sinen enda Yusuf dari Arimatea, ya, Yusuf dari Arimatea, ipindokenna man Pilatus gelah banci min ibuatna mait Yesus. Ise kin Yusuf enda? Sebab lit dua tokoh i jenda, Yusuf dari Arimatea dan Nikodemus. Yusuf dari Arimatea enda, situhuna adi latar belakangna, ia me kalak si tergabung i bas kelompok Sanhedrin, ntah pe si erdahin i bas mahkamah agama tupung e. Bas mahkamah agama dingen adi sieteh ras-ras bahwa mahkamah agama adalah orang yang ikut dalam proses penyaliban Tuhan Yesus. Bahkan kalak-kalak enda me si tidak menaruh, ya, labo atena ngena, labo atena senang dalam pelayanan Tuhan Yesus dan selalu berupaya dalam menjalani hal yang tidak sesuai dengan yang Yesus inginkan. Bage pe Nikodemus, Nikodemus pe bage, ia kalak Parisi, ia pemimpin agama Jahudi. Ya, ia pe tergabung dalam kelompok orang-orang yang tidak menyenangi Yesus dan ikut ambil bagian dalam proses penyaliban Tuhan Yesus. Tapi hal yang unik adalah Yusuf e me kalak si enggo tek ia man Yesus. Tapi la ia terang-terangen, sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Nikodemus pe enggo me ia pernah njumpai Yesus berngi-berngi. Jumpaina Yesus berngi-berngi, nungkun ia mengenai lahir baru, bage. Engkai makana berngi-berngi, erkiteken adi suari mbiar ieteh kalak. Bage. Jadi duana kalak enda situhuna aminna gia dengan latar belakang yang membenci pelayanan Tuhan Yesus, tidak senang, tapi bas ukurna situhuna enggo me lit, ya, ada keinginan, ya, lit kininggitenna guna ngikutken Yesus, bahkan sudah mulai percaya dengan Yesus. Kai si ilakoken kalak enda? Dia melakukan seperti halnya yang dilakukan oleh adat Jahudi, budaya kalak Jahudi. Kai si ilakokenna? E maka, mayat, ya, mayat seseorang itu diminyaki, dirempahi, dan dibalut dengan kain, dan dikuburkan dengan layak. Itu adalah peradaten kalak enda. Tapi, senina ras turang, sebenarnya, di satu sisi, orang yang disalibkan, ya, itu dianggap penjahat. Dan biasanya mayat orang yang tergantung di kayu salib itu tidak ada yang menurunkannya. Tidak ada yang menurunkannya. Karena mereka dianggap penjahat. Mereka dianggap orang jahat. Sehingga mayatnya dibiarkan digantung dan, ya, lit deba enggo macik je. Lit deba enggo ipangani perik-perik ras si debanna kerina. Lit deba memang tah enggo ibuat, tapi enggo piga-piga dekah. Tapi yang dua ini, kalak si dua enda, ngidah bahwa mayat Yesus yang tergantung dan dia turunkan. Karena konteksnya pada saat itu, orang tua Yesus bage pe ras ajar-ajarna mungkin masih diliputi perasaan ketakutan, perasaan kelam, ya, masih diliputi perasaan sedih, seh makana la ia si mpesusur mayat Yesus. Makana Yusuf kalak Arimatea, ipesusurna mayat Yesus enda, ilegina mayat Yesus, e makana reh Nikodemus pe ibabana 30 kilo minak mur, icampur ras minak gaharu enda dirikutken konteksna enda me minak si mehergana kal, minak si meherga. Ya, biasana adi enda ipakeken adi kalak si mate e bangsawan, kalak si mate e ergelar, erjabaten, ge. Tapi e me ibalurkenna ku mayat Tuhan Yesus, dingen ibungkusina alu mehamat, jenari ikuburkenna ku sada kuburen si mbaru si langa pernah itamaken ku je kalak mayat. Jadi, kalak mate. Berarti memang betul-betul dia sangat memberikan penghormatan. Dia memberikan satu kinihagan i bas ia. Rikutken budaya kalak Jahudi. Memang adi siperdiateken kai nge si lit i bas ukur duana kalak enda. Ya. Bukan hanya soal dia mau melakukan budaya kalak Jahudi, bukan. Bukan hanya itu. Ya. Tapi yang paling intinya adalah karena dalam hati mereka ada kasih. Sebab lit kekelengen i bas dirina, ada kasih. Sehingga erkiteken kekelengen e erbahanca makana ada keberaniannya untuk meminta kepada Pilatus. Dan ada kesungguhan hatinya, kerelaan hatinya memakaikan uangnya, ya, memakaikan, membeli minyak untuk merempah-rempahi mayat Tuhan Yesus. Jadi, kekelengen e me si erbahanca si melampaui hal-hal yang membatasi mereka. Walaupun dia orang Jahudi, walaupun dia sekelompok orang-orang yang selama ini tidak menyenangi pelayanan Tuhan Yesus. Tapi itu semua, yang halangan-halangan itu semua dia lewati karena ada kasih dalam dirinya. Bage me pentingna, bage me kepeken besarnya, ya, besarnya pengorbanan seseorang dalam dirinya ketika ada kasih, sehingga dia bisa memberikan yang terbaik bagi orang lain. E maka genduari kita pe selaku kalak Karo, orang yang berbudaya, sekaligus orang yang beriman, kira-kira kai nge si lit i bas dirinta? Iya benar, kasih. Ya, kasih. Ndai bagi si enggo kukataken i bas awal ndai, ketika kita dalam berbudaya melakukan peradatenta sebagai kalak Karo, baik kerja nereh empo, baik kerja si mate-mate misalna, kita selalu menunjukkan kebersamaan kita, kerjasama kita, kita menunjukkan gotong royong kita, kita menunjukkan kesatuan hati kita, mpetunggung kalak si deban. Labo kita si erkerja, tapi kita si mpetunggung kalak si deban e. Labo kita si mpuna kerja, tapi nggit kita latih erkiteken kai? Kita anak beru, misal. La kita si mada kerja, tapi nggit kita lampas reh, sibereken luahta, misal, erkiteken kita kalimbubu. Gelahna sangap kari anak beruku e ateta, sukut si erkerja e ateta. Ada kerelaan diri, ada kerelaan hati. Walaupun bukan kita yang pesta, bukan anak kita yang pesta, bukan anak kita yang pesta, bukan kita yang melaksanakan pesta. Tapi kita hadir bas sangkep nggeluh. Kita hadir sebagai sukut sembuyak, kita hadir sebagai kalimbubu, kita hadir sebagai anak beru, menunjukkan peran kita masing-masing. Adi erdahin kin i dapur, erdahin kita tanpa diupahi misalna. Adi kin kita kundul bas amak bentar, kita kari mpetunggungken mereken pedah-pedah man anak beruta, silakoken e. Sikap ka sibahan bajuta. Ih, luar biasa kekelengen i bas kalak Karo enda. Adi kin kita oratna baba luah, sibaba ka luahta. E ka, adi siperdiateken i bas kita kalak Karo. Jadi, memang benar-benar sangat kental dan sangat erat, ya, kekerabatan kita sebagai kalak Karo, terlebih-lebih enggo ka irakut alu keleng ate Kristus. E maka, marilah ula kita siabaiken enda. Aminna gia enggo reh majuna jaman enda, enggo reh canggihna, labo ka erbahanca makana bene budayanta. Me bage, lo kari anak-anakta pe lanai beluh ia bahasa Karo. Anak-anakta pe lanai beluh ia kari ertutur, misalna. Siajari ka, tetap kita ajari anak-anak kita. Kepada anak-anak kami juga yang masih muda, anak-anak kami yang masih kecil. Tidak apa-apa. Walaupun mungkin sekarang sudah agak susah belajar mengenai adat Karo, tapi jangan pula kita tutup, ya, kemungkinan, ya, tetap kita pelajari. Maka adi banci sada kali lah gia sada wari siajari ka anakta bahasa Karo. Erbahasa Karo ka kita rumah sekali-sekali. Enggo kam anakku, enggo kam ridi ninta. Ula kari la iangkana kerna cakap Karo. Siajari ka ia ertutur, enda mamindu, enda mamandu. Adi kalimbubu, enda ia oratna. Adi anak beru, enda ia tanggung jawabna. Adi sukut kita bagenda. Perlu ka nge enda siajarken gelahna ula bene budayanta sebagai kita kalak Karo. Dingen i bas ia tetap si inget bahwa di atas semuanya itu ada kasih di dalamnya. Terlebih-lebih i bas temanta wari enda nehken kekelengen nina, si inget ka pe kondisinta i bas paksa enda, i bas pandemi COVID-19 enda. Apai pe kita enggo me enda lit dampakna ku bas kegeluhenta. Kerina nge kita berdampak. Baik i bas kebutuhan kita sehari-hari, bage pe i bas pendahinta, i bas kerinana, pasti enda cukup berdampak. Tapi kepeken baik i bas masa-masa si bagenda, tetap denga kepeken kita iajuk guna nehken kekelengen. Senina ras turang, kai dage kekelengen si banci sisehken, khususna i bas masa pandemi COVID-19 enda? Kai kira-kira si banci sisehken kekelengen? Adi piga-piga waktu si lewat kita enggo erbahan aksi Paskah. Enggo sibahan aksi Paskah, kerina kita ngaloken aksi Paskah i bas runggunta nari, deba lit iberekenna ka man kalak si deban si lebih membutuhkan misalna. Deba isalurkenna ka tole man kalak si deban. Genduari enda kai dage si ban ka tole? Sebab enda masih berkepanjangan waktunya. Mari ras-ras kita ngukurisa. Ya, apakah dalam bentuk materi, apakah dalam bentuk penguatan doa, berhubungan, memberikan kata-kata melalui WA dan lain-lain, menelepon ras si debanna. Si penting palasna e mekapken kekelengen. Aminna gia mungkin lenga ikoordinir runggun misalna. Lit piga-piga temanta enggo isehkenna bantuan secara pribadi, secara pribadi. Sehkenlah. Ya, sehken. Uga kin caranta nehken kekelengen enda berbeda-beda kerinana. Ya, labo banci bali si A ras si B carana nehken kekelengen nandangi kalak si deban. Pasti labo banci seri. Tapi si penting i bas ukurta tetap lit guna kita nehken kekelengen. Gelahna banci arah kekelengenta e kita pe ikut nggejapken, ya, tersampat kita dingen sialoken pe kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Enda me kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kita kerinana.